Já, Sverrir, það er úrslitakeppnin, andstæðingurinn, já, er svona í erfiðari kantinum eins og náttúrulega við mátti búast. Já, já, algjörlega, það er, ég myndi segja það, í þessari úrslitakeppni núna, það er ekkit eitthvað svona lið sem hún myndir óskaðir að mæta, af því þetta er bara allt hörku lið og hérna, það er 2-2 á móti Val í vetur í deildinni, búin að vinna, við unnum sem sett einu sinni í Keflavík og einu sinni í Valsheimil og það er líka, þannig að hérna, þetta er bara mjög jöflið og allt galopið. 50-50 leikir eins og maður að sagði einhvern tímann. Já, algjörlega. Ég myndi segja að það sé ekki nokkuð spurning svona fyrirfram að sé að segja það. Hvað er hérna svona, hver er svona helstu kostir og kostir valsliðsins? Hvað er svona ef þú metur að þannig? Það eru bara með fína breidd og það eru með góða bakveri, stórar, öfluga stelpur, frákasta vel og góðan útlending. Og hérna, bara, þetta er bara flott lið og hérna, andstæðingu sem við þurfum að bera virðingu fyrir og hérna, vera virkilega tilbúnar að gefa allt í þetta. Og þú tildulega reynslu mikill í úrslitakeppni, bæði sem þjálfari þá og leikmaður. Er þetta ekki alltaf sama gamla góða gleðin, deildakeppni, baki og þá byrjar þetta loks? Jú, það er hérna, það verður aldrei neitt nánaður að gera bara eitthvað í deildinni og hérna, ef hann hérna lætur ekki að sér kveði úrslitakeppninni og þetta er bara sem allir vilja taka þátt í og eins og ég var bara að segja við hérna stelpuna mínur að engi gæra nú eru fjögur lið sem það er búið veturinn á þeim og þau eru að fara að horfa úrslitakeppnina og hinn fjögur liðin er að taka þátt í henn og við erum þar og hérna og nú reynir okkur að koma og taka á því og standa okkur. Hvernig þið standið á mannskapnum? Það er bara mjög gott náttúrulega af þessum hóps sem ég hef verið að spila á síðustu mánuði. Það er náttúrulega duttu hérna, Emilí og Þóran út fyrir vetur, krossbandslit, hérna, en allar aðrar eru bara heilar og klárar í slæn. Hvað er þetta með þessi krossbandslit? Er þetta eitthvað, ég menna þetta er í öllum íþróttugreinu, við erum að sjá þetta í handbolta, körfubolta, fótbolta. Er eitthvað að vera að gera vitlust í þjálfun? Ég veit það bara ekki sko. Og það er oft þetta er að gerast, er það hérna, stundum náttúrulega getur einhver lent í einhverju, komið hlaupandi frá hlið á hnéð og svo stundum er þetta bara stundum eins og að valla gerist neitt en einhverju bara hlaupa og þannig að ég veit það ekki. Það er ekki gott að segja, en þetta er alveg hundleiðileg meiðsli sem heldur leikmönnum allt og lengi frá íþróttinni. Náttúrulega kostir fyrir ykkur þið byrja heima? Já, það er bara auðvitað eins og við settum okkur markmið fyrir veturinn að hérna, vera í topp 4 og helst topp 2 og við náðum því og hérna, en svo við þurfum að vinna heimaleikina og hérna, það er ekki nóg að segja bara að við erum heima og allt aðeinslega frábært, það þarf að mæta krafti og hérna, láta heimavöllin telja. Ef þú segir svona nokkra setningar um Hauka og Skallagrím? Bara hörku viðureign og eins og þetta er hérna Haukar búin að vera besta liðið vetur og hérna Skallagrímur náttúrulega dalaði hellingarni í vetur þegar Sigrún meiddist og datt út. Nú er hún komin aftur inn og hérna og þær eru búin að vera á skriði og voru í framlíkingu núna í síðasta leik við þær og ég held að það verði bara eins og ég segi þess að báðar þessar viðurinnir verði gæti farið í marga leiki en svo náttúrulega eins og í úrslitakeppninni það getur verið jafnir leikir og getur farið 3-0 fyrir öðru liðinu og svo getur þetta farið í 5 leiki þannig að ég er ekki tilbúin að setja peningin á það. Og það er ekki að tippa? Nei, ég sé geymi það.